Do mi faros rapidan en conducon en la angla eble, nur du tri frasoin, por clarigi iomete, sed la tuta prelego estos parole in esperanto, do ne so giusto più. So, welcome, everybody. My name is Michael Vrezitoulis. I'm an active member, I'd say, of DEIO, the World Esperanto Youth Organization, as well as its national subsection, so to speak, the German Esperanto Youth. DEIO is also is an NGO which is also in contact with various other social youth organizations. One of them being the organizational network, you could say, United Against Intercultural Action, which is a network of youth association that was founded at some point during the 90s, which is basically trying to combat fascist and racist tendencies in society and organizes conferences as well as campaigns regularly that kind of gravitate around these topics. So how I came to the idea to organize this talk right here is that United is currently doing a big anti-fascist campaign on the occasion of the 9th of November, which is also known as the International Day Against Fascism, due to the fact that it is the rather sad jubilee of the events of the November pogroms in Germany 82 years ago. So my idea for this talk was to maybe combine some aspects that might not be that known about these events with Esperanto and its initiator and some general problems in society. So this talk will be in Esperanto, but it will be kind of unusual in the way that I will have the transcript, the English transcript, on the PowerPoint so that you will be able to follow. So this will require some amount of reading effort, I suppose, for those who are not that proficient in Esperanto. At the same time, it might cause a small degree of anticipation and boredom for those who are proficiently in both languages, as they might be able to read ahead along what I will be saying. But yeah, it's quite an experimental, unusual setup, and I hope that it just works out for us very well. And in the end, we'll have some time for discussion. So switching back to Esperanto now. Do, mi loĝas en Saarbrücken, en eta sed ĉarma urbo en la sudokcidento de Germanio. Vivo ĉi tie estas sufiĉe trankvila, kaj precipe la proksimeco de la ĝenerala regiono al la landlimoj kun Francio kaj Luksemburgo, kune kun la relative granda kvanto de internaciaj studentoj, kiuj vivas ĉi tie, donas al tiu ĉi fakte ja iom provinca urbeto iu specan aerblovon de kosmopolita malfermenca etoso, kiun mi vere aprezas. Estas tamen iu detalo, kiun mi ĉiam rimarkas, kiam mi prenas mian kutiman mallongan vojon de mia apartamento al mia bushaltejo, tuj apude ĉi tie ĉirkaŭ la stratangulo. Estas malgranda lituna plateto encadrigita en la pavimento, en la trotuaro, kiu portas la surskribon "Ĉi tie loĝis Max Hanau, naskita en 1875, viktimo de la pogromo, mistraktita, malliberejo de Lerchesflur, mortis de la konsekvencoj, 23 de novembro 1939. Tiu iom strange kaj tremige stenografia priskribo de tiom... Maybe, could someone just mute themselves? Maybe shy, or... Because I hear some noises. But... tiu stranga kaj iom tremige stenografia priskribo de tia terura murdo estas kontrastita de standardo pendanta inter la fenestroj de la konstruaĵo en kiu Max Hanau iam loĝis kaj vivis. Do ni
faru quelca in passo in malantauen, alla lia flanco della strato, por iom pli bone cae clare di gardi. Leave no one behind, ci diras. Neniun lasu malantaue. Slogano popularigita en lastai monatoi, kiel alvoco por fini la catastrofa in humana in condicioin en europae rifugiei campeioi sur insuloi kiel Lesbos au Samos. La 9 de novembro. Max Hanau estis arestita e torturita citie exacte antau 82 iaroi, dum la nocto de la 9 de novembro 1938. Tiu nocte, cie circau nazia fascisma Germanio, anoi de SOA, sed ancau granda quanto da germanae civiluloi, estis bruligantai sinagogoin, prirabantai miloin da judai logeioi cae buticoi, cae torturantai cae humiligantai la judan logiantaron. Tiu eventaro estus poste memorita per la iom eufemisma vorto de Kristallnacht, Kristallnokto, sed pli precise eble povas esti priskribita kiel la novembrai pogromoi de 1939. Quartcent judai homoi estis morditai, 30.000 judai viroi estis arestitai cae cetitai en malibereioin au concentreiaen campoin nur dum tiu unu nocto. Ciel ni ciui scias, la novembrae pogromoi de 1939, fin fine evidentigis esti nur unu plia preludo, unu plia pascio de escalado in la contexto de la perfortai cruelagioi realigitai de la nazioi contra la juda logiantaro. Con la comenzo de la dua mondmilito, la nazioi comenzis lao sisteme deporti juda in individuoin de cie circao Germanio, sed ancao el la tiam occupatai territorioi in Europa, al devig laborai cae amas murdae concentreioi, cune cun membroi de aliei discriminaziatai gruppoi ciel Romaoi, glatai homoi, attestantoi de Jehova, handicapuloi cae politicae contra uloi. Ciam la milito finigis, cae la alianzanae fortoi liberigis la restantain pretervivantoin de la concentreioi, circau 6 milionoi da judai homoi estis iam massacritai. Temis pri circau 2 trionoi de la antaumilita juda logiantaro in Europa. Do, tiu neimagebla amplexo de tiu genocido, cune cun gia industrieza caractero, cae gia zorge planita, fritzanga executado, igas cin unica cae sen precedenza en homa historio gis nun. 3 e la sen nombrai homoi, ciui igis victimoi de tiu barbara genocido, estis la gefratoi Adam, nascita en 1888, executita en Palmiri per Pafo, proxime de Varsovio, en 1940, Sofia cae Lydia Zamenhof, nascitae en 1889 cae 1904, respective, cui ambau estis murditae en la amasmurda concentreio de Treblinka. Temas pri la 3 gefiloi de Ludwig Laser, au Ludovico Lazaro Zamenhof, occulturazisto, cefe ja conata anco inter ni, esperantisto e kiel la creinto de la internazia helplingvo Esperanto. Mi revenos al iliai respectivai biografioi en iom pli da detalo post quelcae minutoi, se mi shatus ja starigi la demandon, kiel mi
mencias giuste ilin, cae Zamenhofon. Nu, cer mi pensas che en tiu ci racconto existas iom pli por elcovri da interligoi ol nur la nura ironio amara che ciui tri infanoi, gefiloi de ulo ciu volis pazigi cae unuigi la homaron sul base de toleremo cae cefe lingua comprenemo, estis sciritai el siai vivoi en tiom brutala per forta cae maliusta maniero. Por compreni cio igis la germanan socion ec agi pri tia neprescribebla industrieza a mas murdado, i devas analisi la pens manieron cae la pens cadron ciu pravigis cae motivigis cin, cae ancau esplori giain radicoin, giain historian evoluigion, cae quelcain el giai nun tempai continuezoi. Cae farante tion, ni ancau vidos ciel cio ci foi foie interligigias cun la biografioi de la familio Zamenhof, cae en pli precipa focuso ancau la ideologia evoluigio de Ludwig Leiser Zamenhof mem. Kiel vi ciui scias, la moderna formo de discriminatio contra judoi estas nomata antisemitismo. Kaj ĉi tie estas grave kompreni la distingon inter tiu moderna formo antisemitismo kaj ĝia historia antaŭulo, la antaŭmoderna kontraŭjudismo, kiel ni povus diri esperante. Do historie judoj en plimulte kristanaj socioj en Eŭropo ciam estis por iarcentoi, ja, victimoi de apartigado cae discriminatio. Tiam tamen, en antau modernai tempoi, ili estis atacitai sole sur base de ilia religia confessio, cio estis pravigita per de tiu teologia narrativo de, pri tio che la judoi estus la respondezuloi de la murdo de Cristo. Do, tio signifas che se juda persona en tiui tempoi decidis exemple forlasi sian confession cae convertigi al cristianismo au iu ain alia religio, ili ne plu estus consideratai judoi, cae do ne plu estus victimoi de tiu daura discriminaziado. Tio tamen draste changigis iu puncte dum la tecnaua iarcento, ciam la epoco de clerismo cune cun gia razziigo de pensmaniero cae detronigo de longe ne pridimanditai religiae autoritatoi cae narrativoi subite devigis la iud malamantoin iom adapti sian pravigon de sia pensmaniero cae ideologio. Es giuste tiam ciam la moderna fenomeno de antisemitismo estigis, ciu essence postulas ian pseudo sciensan clarigon sur base de supposatai rasai distingoi, por tio che judoi devus esti consideritai parasitezza, en citile, gruppo de ene de la plimulte ne juda socio. Por tio ci nova formo de malamo contra judoi, ne plus gravis se iu persono active confessis alla religio de judismo, au ciu ri estis ateisto au convertulo al cristianismo, o io ain. Antisemitismo essence vidis en judoi rason cun specifai ne changeblai caracteristicoi, ciui do ne povus esti forlasitai simple per changio en confessio, o io. Cae giuste tiu aspecto esas ancao iom tragiche illustrita en la exemplo de Lydia Zamenhof, la plei iuna ido, la plei iuna filino ancao de Ludwig Leiser, quio estis activa confessulo de la Baha'i credo. Tamen tiu religia confessio tute ne savis sin de esti considerita essence juda en la oculoi de la nazioi, cae do ancao ne de la ne savis cin della gas chambroi de Treblinka.
Do, se antisemitismo essenze estas malamo contra judoi sur base de iai pseudoscienzae rasae criterioi, giugi essenze estas formo de rasismo? Ne vere, char la antisemitisma ideologio alportas quelcaen unicaen etsoin ca caracteristicoin quiu gin apartigas de la variai formoi de rasismo, quiu compreneble estas tute same condamnindai. Por compreni tiun differenzoin, estas, lau mi, grave facte compreni tiun differenzoin, por povi pli bone ancao critici cae analisi la diversaen el montrigioin de ambo tipoi de rase basita discriminatio, exemple en quelcae e la ideologioi de nun tempe crescigiantae politicae gruppoi appartenantae alla tiel nomata alternativa a un nova dextro cie circa occidentae landoi. E mi venos al discutado de quelcae el tiui el montrigioi circa la fine de mie petrelego, por ium. Do, cio essence apartigas antisemitismon estas che en la oculoi cae la mensoi de tiui cui propagandas gin, gi provisas ne nur ian razzigitan pravigon de nerazia malamo contra o iu certa gruppo de homoi viditae ciel malsuperae, ciel gi estas ia la caso con diversae forme de rasismo, sed fine cae essence completan mont concepton. E tiu mont concepto provas clarigi cae expliqui complexain sociain processoin en iai modernai capitalismai socioi, reductante cae personigante ilin en la portretado de ili ciel resulto de la respondezzo de tiu concreta, definita gruppo de homoi, tiu case la judoi. Cae tiu gruppo de homoi, cae ciu aen, ciu estas considerata apparteni al gi, donas iu sense tre convenan cae confortan manieron por proiectii la culpigon de problemoi profunde radicigintai en la abstractae structuroi de socio alla supposatae caracteristicoi au caractereroi de la membroi de tiu celita attacita gruppo. La gruppo estas vidita kiel avara, manipulema, sen cultura, quasau cio pova, sed paradoxe ancau malforta cae parasiteza santempe. Do, en tiu penscadro, cia criso, essence cia grava cae malgrava evento en socio, povas esti attribuita al iu supposata conspiratio antau arrangita de tiu mistificite cae demonigite imagita gruppo de homoi. Tiu toxica valvo por shaine razia sed ne razia colero cium la mond concepto de antisemitismo provisas, esas giuste cio historie causis dum la periodo de la estigio de la modernae Europae statoi la dauran perforton contra la juda logiantaro en Europa, de apartigado cae discriminado, gis la daurantae pogromoi, cae finfine gis la ne sen precedenza industrietza genocido realigita de la germanae nazioi. Do, Ludwig Leser Zamenhof, cium ja ciu iconas, estis nascita en 1859, cae li crescigis en la Rusa Imperio, ciel filo de familio de juda deveno. Liae gepatroi estis Markus Zamenhof, ciu laboris ciel lingva instruisto cae stata dungito respondezza pri presa censurado, cae lia patrino estis la jide parolanta cae iom pli religia Rosalia Zamenhof, ciu nascigis cun la knabina familia nomo de Sofer. Lia patro estis ateisto, e mem identigis in kiel ruso. Markus Zamenhof estis apoganto de la seculara juda Haskalah movado, kiu propagandis egalaen raitoin, au demandis egalaen raitoin por judoi, sed ancao demandis de ili certan gradon de assimiligio al la ne-judae plimultae socioi en kiu ili vivis.
pli radicalai assimilistoi, che li eble povus nomi ilin, ene della juda loggiantaro, cefe in Oriente Europo, foie ecce demandis la completan forigon de ia ein collectiva juda identezzo. Tiu alvoco por assimiligio estis recta reago alla premo cium la juda loggiantaro tiu tempe estis alfrontanta pro la crescigiantai antisemitismai malamai agoi tiu tempe. Tiu malamo atingis iun cefan pinton en la ondo de perfortai pogromoi contra judoi, ciu trafis la Rusan imperion dum la jaroi 1881-84, ciel consequenzo de la mortigo de Tsaro Alexandro la Dua, por ciu quelcai culpigis en citile exterlandain influagantoin, ciui compreneble tute en la la cohere con la antisemitismo narrativo il identigis con la juda loggiantaro. Pro tio, pro evento e kiel tio, quelca judoi iom post iom estis sen illusiitai de assimilismo pro la ondoi de pogromoi, kiu ja ciam ca ciam de nove shainis pruvi che la plimultai loggiantaroi in Europa e landoi neniam acceptus ilin kiel individuoin cun egalai raitoi, spite al ciui iliai clopodoi cae penoi ec forlasi sian proprain judain tradiziajon cae identetson cae heredajon. To tiui proponis radicale alian solvon por atingi tiun tiom desiratan judan emancipigion, ciu poste estintus conota kiel sionismo. Et tiu propono plei cefe entenis la creadon de sendependa juda nazia stato, cune cun la revivigo de la historia hebrea lingvo, ciu do povonti servi kiel comuna lingvo por la juda loggiantaro sub tiu de nove acquirita suverenezzo. Facto cium ja multae esperantistoi, cae esperanto parlantoi, ec ne conas, estas che Ludwig Leser Zamenhof mem, dum multae iaroi, dum lia studenta vivo, in Varsovio, estis ano de la frua zionismo movado, cia li ja mem estis pertinta la violenta in pogromoin de la 1880 iaroi, cune cun la sequantai o sequintai severai limigoi, ciu in Tsaro Alexandru la Tria de Rusio, in la forma della maia e legge estis ordonita che ili estis severa limigo e sulla civitana e libero e diru de della juda loggiantaro. Do se vi liga se vi lega skelkain el la fruai Zamenhof ai publicajoi tiam el la jaro de 1882-86 vi trovos Zamenhofon kiu fervore partoprenas en intercionismai debatoi pri la tauga loco de tia juda stato, exemple, oni debatis pri ciu gesto in Americo, o in la historia geografia regiono de Palestino, a oli loce, cae ancao Zamenhofon, ciu formulas, vortumas, fortan polemica in critico in de la concuranta ideologio de assimilismo. Nur quelcan jaro in poste, iom da tempo, post lia publicigo de lia artefarit lingua proiecto Esperanto en 1887, por ciu li ja estas plej konata hodiaŭ, li iom post iom distancigis sin mem de cionismo, deklarante iom ironie ke ĝiaj du ĉefaj celoj, do la akiro de sendependa juda ŝtateco kune kun la revivigo de la hebrea lingvo, estu simple tro malatingeblaj cae nerealismai por esti priclopodindai. Do, almeno nis cias odio che historio pritiu pritaxo pruvis linerari. Cio essenza comensis cun Zamenhof, cio creis, cun tio che Zamenhof creis Esperanton, cae proponis cin por esti vaste applicita o applicota facilernebla helpa lingvo en la servo de intercultura toleremo kai comprenemo,
estis poste plu evoluigita de li al plen-plena ideologia sistemo, chi iu sense staris en concurrenzo con la sionisma propono por solvo de la tiel nomata juda demando. En publicajo, el aiaro 1901, Zamenhof presentas tiun ideologion kiel hilelismon, nomitan lau la nomo de antiqua juda saggiulo pregisto. Sed li poste renomis cin al homaranismo, kiel cin nun estas le vaste conata. Unu aspecto de tiu filosofio, ideologio, estis la pledo por certa reformo de la juda religio, kiu forigus quelcaen e la specifae tiamae judai vestige etichetoi cae purez postuloi, kiu in Zamenhof tiam comencis vidi kiel cefan factoron en causado de antisemitisma malamo cae propagando. Alia, cae eble ec pli essenza aspecto, estis proponi iu spezan universalan humanisman cae neutralan religion de pazzo cae toleremo, quiu quasi servus ciel ponto inter la confessuloi de diversae credoi, tiel che ili povus o povos vivi cun en harmonio, sed sen devi forlassi o resigni iun el siai jam existantai credoi. Do vi povas vidi ci tie iun certan analogion en la maniero ciel Zamenhof imagis Esperanton, ciel la ilon ciu finfine vencos la stina in baro in idiru de lingua miscompreno, usate ciel ponto lingvo inter la diversai etnai gruppoi, sen che iu specifa gruppo devu resigni pri sia propria cultura cae lingua heredajo e identezzo. Cae laula tiama Zamenhof la propagandado de neutrala ponta lingvo cune cun la neutrala ponta religio cune estus, do lauli, multe pli efica solvo por la discriminazio, la problemo de la discriminazio de la juda loggiantaro in Europa tiu tempe. Cae multe pli efica li argumentis ecol iei ein au assimilismai au zionismai proponoi. Do, cioni povas, ups, cioni povas comporti de tio ci, estas almeno la facto che la ideologia evoluigio de Zamenhof, che unue portis lin al sionismo, poste al internazismo e ideoi, de ciui esperanto cae homaranismo estis nur du el quelcae construstonoi, comensis, au comensigis, cae essence ciam gravitaciis circau lia propra spertado de antisemitisma discriminatio, cae la luctado por maniero por fini la suferadon de la juda populatio, cae gvidi ilin directe al emancipigio. Mi pensas che almeno compreni tion, cae conscipri gi, estas suffice graveta parto ec por homoi ciel ni, organizoi, ciel nienteio, exemple, ciui usas cae subtenas Esperanton dum la nuna tempo. Flank rimarke por la nazioi estis parte tiu causa associigio de la Esperanta lingvo proiecto cun la juda lucto por emancipigio, parte la nura judezzo de gia iniziatinto, cae parte anca ilia generala malaprobo de iai ein internaziismai ideoi, tiui motivis ilin persecuti cae supremi gin cae gia in subtenantoin por ionda tempo. Cae la pravigon por tiu supremado estis plei eminente vortumita de Adolf Hitler en lia propaganda vercaccio Mein Kampf, en ciu li argumentas, en citile, in classica, diru, delira antisemitisma maniero che la judoi estus conspirantai por alpreni la mondregadon cae devigi ciu in popolo in lerni Esperanton por povi pli bone regi super ii. Ciu caso la temo tamen pri
la persecutado de esperantistoj sub fascismaj regimoj kaj certa grade ankaŭ sub stalinismaj estas tute alia rakonto por si mem kun siaj propraj nuancoj kaj kontraŭdiroj, kiu mi ne povos amplekse kovri en la kadro de tiu ĉi limigita prezentado, sed mi povas referenci tiun ĉi libron, kiun mi trovas sufiĉe bona kaj konciza klarigo pri tiu temaro, se iu interesiĝas pri ĝi. Estas la danĝera lingvo de Ulrich Linz. Do, Ludwig Lesser Zamenhof mortis en aprilo de la jaro 1907 en Varsovio. Dum tempo kiam tri jarojn post la komenco de la unua mondmilito, ŝajnis resti tre malmulte da espero rilate al la noblaj vizioj de li de pacigi la mondon per de propagando de solidarezzo, toleremo kaj interkomprenemo. Clara Zamenhof, kiu naskiĝis en la jaro 1863 kun la knabina familia nomo de Silbernick, estis la edzino de Ludwig Lesser, kaj ankaŭ ŝi estis tre aktiva fakte en la Esperanto-movado kaj eĉ daŭrigis sian aktivadon post la iom neatendita kaj frua morto de sia edzo. Kaj ekzemple unu granda atingo de ŝi estis, ke ŝi estis unu el la ĉefaj kunfondintoj de la Esperanto-asocio Concordo en Varsovio en la jaro 1921. Ŝi fine forpasis en Varsovio en decembro de 1924. Ilia komuna filo Adam sekvis la paŝojn de la patro, ankaŭ specialiĝante en oftalmologio, okulkuracado profesie. Notindas ekzemple, ke li estis inventinto de aparato de kio oni povas ekzameni blindajn makulojn en la vidkampo de pacientoj. Nur kelkajn monatojn fakte antaŭ kiam li estis antaŭ ol li estis murditaj de la nazioj, li oni nomumis lin estron kaj direktoron de la juda hospitalo en Varsovio. Lia edzino Wanda Zamenhof, kiu estis naskita en 1893 kun la origina nomo de Frankl, ankaŭ estis juddevena kaj nur lastmomente eskapis deportadon. Kune kun la juna Ludwig, la sola filo kiun ŝi havis kun Adam, ŝi restis kaŝanta en Pollando ĝis la fino de la milito. Zofia Zamenhof, la dua ido de Ludwig Lesser kaj lia pli aĝa filino, laboris kiel infankuracisto en hospitalo en Lebedin, poste en Varsovio. Ŝi estis devigita translokiĝi al la Varsovia geto sub la regado de la germanoj en la okupado de Pollando. Ŝi daŭrigis tamen eĉ sub tiuj tre malfacilaj kondiĉoj kuraci pacientojn ĝis finfine ŝi estis arestita en la jaro 1942 de la nazioj kaj deportita al la amasmurda koncentrejo de Treblinka. La ekzakta dato de ŝia morto ne estas konata, sed oni estimas, ke ŝi estis murdita en gasĉambro iam ĉirkaŭ aŭgusto de la jaro 1942. Lydia Zamenhof estis la pli juna filino de Ludwig Lesser. Ŝi estis lerninta Esperanton en aĝo de nur 9 jaroj kaj estis mem tre entuziasma pri ĝi kaj pri propagandado kaj instruado. Ŝi estas ĉefe konata ankaŭ por ŝia tradukado de kelkaj pecoj de literaturo en la lingvon kiun ŝia patro ja inventis, plej notinde ekzemple la historian kaj tre konatan novelon Quo Vadis, skribitan de Henrik Sienkiewicz. En 1937 ŝi translokiĝis al Usono, kie ŝi komencis labori kiel Esperanto-instruisto. Tamen, pro la tiamaj tre severaj, striktaj enmigradaj leĝoj, ŝi ne povis aŭ oni ne permesis al ŝi plu daŭrigi ŝian vizon,
Do si devis forlasi usonon unu monaton post la eventoi de la novembra e pogromoi de 1939 che reveni all'Europa. Tia, suffice baldaus iom simila sorto quil tiu de sia pli agia fratino trafus sin. Enia luctado por internazia solidarezzo contra o mal justai enmigradai legioi, por mondo sen la virusoi de antisemitisma cae rasisma malamo, ni certe che treversaine ja estas odio in iom pli bona posizio compare alla tre malhelai chiaroi della regado de fascismo in Europa. Sed mal progresso ciam shainas attendi tui ce la sekva angulo. Cai la crescigio della tiel nomata nova o alternativa dextro, cune cun giai contra o humanezza in narrativoi, cium gi parte ja successe povis establi, ec en plimulta sociopolitica conversado, starigas tre realan cae alarman dangeron por niai socioi. Tioi reacciai tendenzoi essenze cerpas de la sama ideologia ludlibro kiel iliai politicae antauloi, nur cun etai adaptigioi en vortumo, kiam exemple ili pentras la conspirteorian bildon de la juda miliardulo cae filantropo George Soros kiel respondezulon por alportado de amassoi da rifugintoi all'Europo, lau asserte por detrui en sitile la blancan Europan culturon. Ideoi kiel tiui toxique combinas la antisemitisman proiezion de ciopova cae malitza judo kiu provas ciam infiltri la socio in iu obscura strebado je mondregado cun la rasisma stereotipoi de malsuperezzo, primitivezzo cae aliezzo generale de la encitile ondoi au encitile hordoi de migrantoi quio in tiui tendenzoi ja plei desirus vidi simple lasitai malantau fermitai landlimoi en iai areseioi forslositai au tut simple lasitai droni en la maro. Last iare, dum la juda festotago de Yom Kippur, en la germana urbo de Halle, d'extrema terroristo provis eniri sinagogon cun armilo, celante massacri la tie arigitan judan comunumon ocase de la festotago. Felice, massiva ligna pordo successe tenis lin exter la construajo, contrastarante quelcaen el liai pafoi. Do frustrite, li spontanee mortpafis tu hazarde electitaen piedirantoin. Crom liai profunde antisemitismai convincoi, li ancao estis activa cae fervora membro en la profunde misogina insel comunumo reta, kiel esploroi dum lia proceso poste malcovris. Ci iare, dum la 19 de februaro, en la urbeto de Hanau, proxime de Frankfurt, alia d'extrema terroristo provis, au eniris facte, du narghileioin, cae mortpafis 9 personoin, ciun li consideris necongrui cun tio ciun li vidis kiel propra germana origino. Li dorigis mortpafante ancao sian patrinon cae finfine sin mem. 24 pagia manifesto, ciun li publicigis quelcaen tagoin antao lia necredebla ago, mal casis profunde paranoieman mond concepton, plenan de rasisma cae antisemitisma malamo, garnite cun la plei harstarigae conspirae teorioi.
lia mem declarita celo estis extermi individuo in el Asio, Nordafrico ca Israelo, kie la char kiel li en citajo diris certai popoloi citaje devus esti complete detruitai. Do terurai lasta tempai eventoi kiel tiui du jus menciitai. Ciam de nove pruvas che antisemitismo, misoginismo, rassismo cae ciue liai formoi de malamo cae discriminatio, kiel exemple contrao glatuloi au handicapuloi, iras manen mane en la ideologiae penscadroi de tiui cui provas establi autoritarain tiranioin de maljustezo cae provas ciam malmuntadi la homain raitoin cae homan dignon. Do, dum tiu ci internazia tago contra o fascismo, mi rememoru homoin kiel Max Hanau, la gefratoin Zamenhof, la victimoin de la lastatempai terroristai attacoi causitai de malamo cae netoleremo, cae mi ciam dorigu la luctadon por la raitoi cae la digno de ciui tiui ciui estis malantaue lasitai tum tiui ci globalai tempoi de criso. Do, mi dankas pro via attento. Do, se iu havas demandoin, au mi povas clarigi pri io, cio estis menciita, non estas la tempo. Este ciu mi raitas. Unu e coran dankon por tio interesa presentajo, cae estas citie plurai israelai samideanoi, giuste por tio che ni rimarcis tion prelegon, cae decidis dedici nian morgauan israelan virtualan esperanto convenon, giuste alla sama temo, antisemitismo tiam cae hodiau, cae mi invitas ciuin ciestantoin, ne estos ripeto della sama prelego, sed estas pli libera discuto pri tiui temoi, certe tiui ciui ciestas citie anca povos contribui alla discuto morgo. De nove coran dankon por la prelego. Ne dankinde, ne dankinde, ciu case, cae tio sonas interesa, facte, do, se gi estas sur eventa servo, eble mi controlos. Ja, gi estas, mi giusse circulis cin en la babileo. Bonege, dankon. Volas diri coran dankon al vi, Mikel, estes vere interese, do, mi vere multen lernis, estes vere elstara. Dankon, dankon. Do mi ŝatus ankaŭ gratuli vin kaj danki, estis interesa prelego. Kaj mi scivolas pri kiu estas tiu artikolo aŭ eseo fare de Zamenhof pri homaranismo. Ĉu estas tiu pli fama deklaracio aŭ ĉu estas iu kiu estis en la rusa? Ĉar iam mi legis kaj ne trovis. Ah, jes, jes, jes. Estas tiu Gilelism en la rusa. Jes. Kaj estas kelkaj, do estas iom complexa temo, char pensas che dum 1901 estis publicita tiu unua eseo pre hilalismo, che dum 1906 estis republicita cun homaranismo, cum iom modificita ideoi. Do, mi ne pensas che mi povas tui trovi citajo in parvista. Generale, mi povas recomendi facte tion ci libron, estis eldonita de iui samideanoi in Rusio, mi pensas, che nomigas mi estas homo, e estas pli mal pli collecto de diversai textoi de Zamenhof, do vercitai de la frua Zamenhof, du dec tri jaraja, en 1882, pri zionismo cotopo, cae poste pri esperanto, pri hilalismo cotopo, do estas vere bona fonto por iom ancao sequi tiun ideologian evoluon, cion mi nur iom flanke provis iom schizeti, sed yes, estas tre interesse, dankon, mi poste controlos. Cer, ciam mi volis studi pri tio,
Iam mi devis usi la Google tradukilon en la angla. Por la rusa. Legi de la rusa, kaj estis io. Yes. Mi gioias ke estas tiu libro. Saluton. Saluton. Mi volas diri dankon al vi pri la prelego. Mi estas komencanto, mi pardon petas se mi parolas malbone. Mi skribis ideoj ke mi volas diri al vi. Jen la homa dicho. Homoj agas laŭ socia kunteksto en kiu ili vivas. La homa kondiĉo ŝanĝiĝas dum militoj. Multaj fariĝas kruelaj homoj. Io simila povus okazi kun la islama religio. Ĉu ne? La homa kondiĉo ne ŝanĝiĝis laŭlonge de la historio. Kaj do neado devas esti sanciita. Ĉu vi komprenas? Mi pensas ke mi komprenis iom la penson, ĉu estis interesa kontribuo, sed estis io demando aŭ io. Estas ke eble jes estas iuj veroj kaj malveroj en ĝi ĉiukaze, pri ke kompreneble militoj iom havas iun efekton sur la ĝenerala psikologia stato de la loĝantaro, ko dopo ke eble ankaŭ l'aspekto de la unua mondmilito parte kunkaŭzis la eblecon ke germanoj povis 30 jarojn poste okazigi iun tian nekompreneblan genocidon, sed jes. Ĉu vi havas iun konkretan demandon aŭ aŭ eble iu alia volas diskuti pri la aferoj, ĉar mi ne volas pensi iu alia havas ideon. Saluto, Mikael, mi estas de Brazilo kaj mi havas demandon por fari al vi. Vi menciis dum via prelego kelkajn ekstremulojn de la dekstrema ideologio, ĉu ne? Sed curiose, mi ankaŭ ekzemple observas ke la nuntempa prezidanto de Usono, ekzemple aŭ de Brazilo, kiu estas de la lando kiun mi vi en kiu mi naskiĝis, tiuj homoj, kvankam ne estas ekstreme dekstremaj, mi konstatas ke ili iamaniere volas ekzemple defendi la ŝtaton Israelon, ili defendas tiujn, mi diru, por judaj ideoj, sed samtempe kaj la demando kiun mi havas fari al vi estas: ĉu tiu defendo, publika defendo, estas pro tio ke ili povas gajni ion laŭ la publika perspektivo, aŭ vi vidas ke ekzemple la dekstremuloj ŝanĝis sian opinion? Ĉu vi komprenas? Jes, mi komprenas la demandon, kaj ĝi tuŝas vere komplikan temon. Do mi pensas ke ĉiukaze, kompreneble, dekstremuloj kiel Trump kaj Bolsonaro estas kondamnendaj, sed mi ankaŭ miras pri kiuj ekzakte estas la kialoj, kial ili uzas ekzemple la temon de apogo de ankaŭ iom dekstra politiko ene de Israelo kiel aferon, kaj eble ankaŭ povus rilati ekzemple en Usono vi havas tiujn fundamentalajn evangelikajn kristanojn, kiu en sia propra fundamentalisma ideologio havas tiun imagon de Israelo kiel iel tiu lando kie venos denove la Mesio kaj savos tiun kristanojn aŭ io, kaj do ili estas fervoraj apogantoj de Trump. Mi ne scias ĉu ekzistas simila grupo en Brazilo, do povus esti ekzemple iel tiu iom oportunisma ligiĝo, ĉar Trump volas esti elektita de tiuj, do li montros sin plej eble simpatia kun partianoj de la Likud, ekzemple. Sed mi ne scias, estas vere komplika temo ĉiukaze, kaj mi ankaŭ ne
pretas ascias doni definitivan respondon, cae ec ne plu, malpline nome de teio o io. Yes. Bonne, dankon. Mi facte havis civilemon, do kie vi trovis la informo pri la patro de Zamenhof, char mi tute ne sciis ke li havis che li havis anco tian politican agadon en Rus Imperio, kai tie kie vi trovis la fonte pri tia? Do existas la germana Wikipedia articolo pri li? Ah, ok. Se podes che gi ligas anca quelcain fontoin. Ah, ok. Do vi sindus tion, do ne esse tio esperante libro, do? Ja, yeah, tio ne esis en la libro, ne. Tio esis aliloque. Ja, c'è vera interesse che on vi presentis la tiaman Rus Imperium, tio esis ebbe, do, kiel, mi por mi, spesial, kiel persona che on esquigis en la areo de ex Rus Imperium. Do, tio esis vera interesse por mi, che tio, do, mi sercios plus per tio. Yes, mi anca povus eble, mi povus contactigi telegrame, che mi povus anca tidi, ci mi povus trovi la fonto in de nove, se... Yes, dankon. Yes, koron dankon. Se mi pensas, es vere anca interesa, facte, giuste tiu aspecto, ciù ne, che la patro de Zamenhof estis iom pli en tiu assimilisma campo, e che la filo prenis iom alian vojon. Sed tiu esas la... Do, se mi povus daurigi, tiu esas iom esas stranga tempo, tam, char, do mi naskiĝis kun mi kreskis kun vidpatro, sed mia biologia patro, laŭ la onidiroj, estis fakte judo, sed li, kiel junulo, en okdek jaroj en Sovetunio, partoprenis la movadon kontraŭ judoj, ĉar li ne volis, ke la homo estu tiu, ke li havas judan apartenon. Do tiu simple estas simple ĝenerala, sufiĉe interesa temo, do pri kiel homoj en eks-Sovetunio aŭ en Sovetunio aŭ en Rusio provis asimiliĝi aliĝante al iu movado aŭ. Do, ŝajnas, ke patro de Zamenhof ne estis tiu stranga ekzemplo, sed tiu estis ankaŭ unu estas ankaŭ iu flanka efiko de la rasismo, ke la homoj kiu estas suprimataj komencis supremi alien aŭ ŝajnigi ke ili ne estas aŭ identigi sin kun la supremantoj. Yes. Do ĝi kaŭzas sufiĉe strangajn no mis com, do esas multe da confuso pe kio esas via identeco kaj kio esas vera via identeco ke speciale se temas pri imperio tio esas vera komplika. Yes, kompreneble. Ĝi rezultigas multe en iom stranga biografia fio ni supozas. Yes, sed yes. Kompreneble sufiĉe ofta fenomeno, ĉu ne, ke ankaŭ eble ne scias iuj homoj kiuj estas glataj, estas la plej fervoraj kontraŭ glatistoj aŭ io, ĉar do tiu afero kion oni identigas sin kun la supremanta ideologio por eskapi. Sed mi supozas ke la juda asimilismo tamen ne estis tia esence, sed iom pli racia propono: hej homoj, eble ni simple diru ke ni estas rusoj kun mosea religio anstataŭ judoj, kaj eble ni estus pli bone akceptitaj. Sed certe eble ankaŭ ekzistis io pli tiel ekstrema asimilismo kiel vi priskribis. Ne, do bone, mi ne volas preni tro da spaco, sed mi vere volas danki denove, dankas vin, ke estas grava memoro, ke la memoro, ke la historio ĉiam povas reveni kaj ni devas ĉiam sekvi kion ni faras, kion kun kiu homo ni amikas, kaj mi pensas, ke mi ege ŝatis la estas la frazo, ke efektive la kiel oni diras en la angla, mi do pli fajfemo portas homon al Auschwitz. Estas unu iu kiu diris, estas la fama diro. Do estas la grava afero, ke ni ne pli fajfas se ni vidas, ke iu okazas la ŝanĝo en la socio kaj kio tiel plu. Kaj tio ankaŭ temas pri esperantistoj, do ke ni notas la ŝanĝon en la socio kaj ĉu ni daŭre sekvas la ideo de internacieco, homeco, kaj tiel plu.
Bueno, mi vero volas molte parole, per tio se ne il ministero la spazio. Ne zorgo, ne zorgo. Yes, saluto al ciwi, kai al Michael. Ciu vi povas bone audi mi? Yes, yes, in ordas, bonege. Bonege. Perdonumi, mi ne cestis la comenzo de vi, la comenzo de via prelego. E do mi ne conas vin, se vi povas ebre ripeti, se vi am diris al ni ciu vi estas, ciu vi estas de la estraro de Teio, ciu vi estas studento de historio, kai mi volas demandi vin, ciar vi, mi comprenas che vi loggias in Germanio, kion la socio, la autoritatoi faras, la educ sistemon faras, por antaŭenigi la solidarezzon inter la civitanoi, la homoi, la gentoi, la nazioi, kion oni faras por oni povas eble diri correcti la historion au shangi la tendezon de la antaua mal toleremo al pli de toleremo kai ne nur al gent al nazio sed ankaŭ al aliaj minoritatoj en la socio mem. Dankon. Dankon pro viaj demandoj. Do mi komencu per tio ke mi nek estas en la estara de Teio, nek historia studento, do mi estas aktivulo en Germana Esperanto-Junularo, kaj ankaŭ estas por ili en la komitatano de Teio, kaj antaŭ nelonge iĝis komisiito pri la rilatoj de Teio al la organiza kontraŭrasisma kaj kontraŭfaŝisma reto de United, United Against the Cultural Action, kaj estas iomete tiu kadre, ke mi prezentas tiun ĉi prelegon hodiaŭ. Mi loĝas en Saarbrücken kaj mi studas fakon kiu nomiĝas lingvoscienco kaj lingvoteknologio, do tute ne rilata al je la pli sociaj sciencoj kotobo, sed mi interesiĝas pri tiaj temoj hobie, tamen do mi kompreneble devas averti ke mi ne povas fari la analizon kaj la pri trovadon de la faktoj tiom science profesie kiel vera historiisto, do se iu trovos iujn erarojn ĉi tie, bonvolu simple korekti aŭ amendi tion. Jes, la alia demando pri ĉi tie en Germanio, pri kiel la aŭtoritatoj provas eble en la eduksistemo preventi, ĉu ne, ke io kiel la germana faŝismo povus iam ajn denove okazi. Do almeno el mia propra aspetto estas tiel ke dum mia lerneja tempo estis sufiĉe grava fokuso sur tiu temo, en la senso ke estis por ĉiuj deviga tiu parto de la kurso de historio pri la hitlera faŝismo, pri la holokaŭsto, pri la Shoah, pri la dua mondmilito. Kaj ankaŭ mi ne scias, ĉu estas deviga por ĉiuj, sed mi memoras, ke ni faris unu aŭ du vizitojn, ekskursojn al memorajn ejojn, kie iam estis la koncentrejoj kun la lernejo, do kun klarigoj, kio estas, pri kio temas, kiel estas tiom grave, kion ni memoru tion kotopo. Do tio okazas, kompreneble. Ne povas esti sufiĉe, do estas ja tiu oficiala dogmo, sed ankaŭ ofte mi havas la impreson, ke tiu oficiala dogmo, ke jes, kaj ni prezentas ĉion al ĉiuj, ankaŭ havas iom, tio almenaŭ estas mia propra pritakso, ke ĉi tie en la germana socio oni havas tiun volon montri, ke oni estas la plej bonaj en memori kaj vidi la proprajn erarojn, kaj iu sense senkulpigi kaj senrespondecigi sin mem denove pri tio, ke io tia aŭ ĝenerale iu te tipoj de maltoleremo denove okazu. Do tio ankaŭ estas iom laŭ mi negativa flanko denove, ke homoj ĉi tie en Germanio sentas sin tiom aŭ almenaŭ sentis sin eble nun kun la kreskiĝo de alternativaj dekstraj
politica e gruppo in plus, ed almeno dum jaroi germanoi sentis in tiel quasi la plei bonai, la world champions en lernado kai riflectado de la tempo de fascismo cotopo, do li ne plu devas sorgi pri sorgi che io tien povas ne avocasi, car ni ja faras cion che oni faris. Edo alia temo, mi ne plu volos pri tio, ni ja parolis pri tio, kai esas iom tio, kion mi almeno rimarcas, et mi ne scias. Eble aliai germanoi ci tie povus aldoni impresoin, sed. Ĉu tio respondis al via demando? Io mi ne scias, ĉu mi forgesis ion. Spero che ne. Bonan vesperon. Estis interesse por mi ekscii che Zamenhof pensis che la celoj de la sionismo estas troigitaj, pro tio li ne povas realigi kaj ne solvos la problemon de la antisemitismo. Li eraris, sed la sionistoj sukcesis estigi la ŝtaton, sed ankaŭ ili eraris, ĉar la ekesto de la israela ŝtato ne solvis la antisemitismon, ne nuligis ĝin, male. Kelkfoje ŝajnas al mi, ke Israelo ludas la saman rolon inter la ŝtatoj, kion iam la judoj inter la popoloj. Jes, mi certe povas kompreni tiun impreson, analizon, iu sense do. Mi avvertas che ci tie mi parolas compreneble nun kiel privata persona con privata opinio che ne estas detello io to por tio ci discuto almeno che anche o mi che eble alie havas alien di punto che povas aldoni sed mi havas la impreson che ofte la maniero kai la amplexo en kiu Israelo estas iel stereotipe atakita con iom samaj conceptoi, kiel tiu tradizia antisemitismo, kiel tiu che ili shine regus la mondon, kai ili povas ciam telefoni al Trump o Merkel, kai ili faros kion la israelano volas. Cioè, tio iom reproductas tiu in bildo in ciune, kion oni havas anche in tiu tradizia antisemitismo, kiel tiu malitza judo, kiu provas regi la mondon kai havas estas sen cultura kai stelas cion de la alia stelas la landon en Palestino. Do estas iom tiu bildoj kiu ofte ekestas en kritiko kiu estas iom preter mi diru legitima diskutado de la kelkaj certaj kondemnindaj politikeroj en Israelo. Do almeno mi persone povas kundividi tiun impreson ke fakte estas tiu, mi ne scias de kiu venas tiu citaĵo, sed ke Israelo esence ludas la rolon de la judo inter la ŝtatoj, sed mi ne scias. Tio certe estas interesa diskuto, ke eble aliaj havas opinion. Dankon. Estas tre complexe, char etse foie, au eble etch ofte, la plei forte d'extrema movado subtenas Israelon, samtempe plurai movadoi etch cui estas antisemitai iras cune. Exemple, estas nun tempe denoncoi pri plurai apogantoi de Bolsonaro, kiui parte estas priu el la homoi, kiui nun tempe estas gubernestro de substato en Brazilo, oni demandis al si kion si opiniis pri nazismo, kai si iom jonglis, ne diris mi ne havas opinion kotopo, kaj ŝia patro fakte havis eldonejon en la okdekaj jaroj
pri neado de holocausto kaj tiel plu kaj samtempe estas tiu apogo. Mi pensas ke foje oni povas apogi sed kun preteksto por diri do mi apogas Israelon, do mi nepre ne estas antisemita. Sed samtempe pluraj homoj eble ne intense, eble intense forgesas ke estas distingo inter kritiki politikon de Israelo kaj simple uzi tion kiel preteksto por kiel pretekston por antisemitismaj ideoj. Do estas tre kompleksa afero kaj plurfoje oni iom perdiĝas en retoriko. Do kvazaŭ oni diras nu mi havas iun tian opinion, do mi ne povas erari pri aliaj. Estas tre bedaŭrinde. Ĉu mi povas iom komenti pri tio? Jes, kompreneble. Do, ja, mi konsentas kun vi, via kiu laste parolis, kaj dankas al Gabi por levo de tiu saĝa punkto kaj tute ne facila punkto, ĉar vere la mondo estas nun sufiĉe evoluiginta kaj estas ankaŭ pli, ni diru, pli spritaj aŭ pli rafinitaj formoj de antisemitismo. Kaj samtempe oni ofte ne trovas ĝuste la limon, eĉ israelanoj mem, inter kritiko de la politiko de la israela registaro kaj antisemitismo. Kaj tiuj tendencoj, kiu Gabi menciis kaj vi ankaŭ respondis bone, ke Israelo asociiĝas kun gvidantoj kiel Merkel kaj Trump, kaj foje ties kontraŭuloj, aparte tiuj de Trump, ankaŭ kontraŭas kaj kondamnas Israelon kaj la israelan politikon, kaj oni devas memori ke Israela registaro kaj israelanoj kaj israela esperantistoj ne estas la sama instanco. Oni ne povas unupece kritiki ĉiujn. Kaj alia afero estas ĝuste tiu paralela al kiu aperis en la komenco de la prelego, ke oni iel paradokse vidas la judon kiel potenculo kiu minacas la mondon kaj samtempe samfortulo kiu estas minacata kaj pogromata de ĉiuj. Do ankaŭ Israel, do ĝis estis la ŝtato de Israelo, tio estas la ŝatata bildo de la judo, ke ĝi estas eĉ la kristana eklezio dum longaj jaroj ĝis mi pensas 64, kiam la Vatikano oficiale sen kulpigis la judon pri la krucumo de Jesuo, oni ĉiam montris la judon kiel tiu kiu ne rekonis la mesion kaj tial devas suferi kaj tial estas pruvo ke kristanismo estas supera. Kaj tio oni povas diri ke multaj antisemitismaj sentoj eĉ senkonsciaj naskiĝis de tiu bildo, kaj ĝis nun tiu bildo ankoraŭ ekzistas en multaj ĉefe katolikaj socioj, kaj kontraŭe ankaŭ ekzistas tiuj aliaj religiaj socioj, kiel la evangelistoj en Usono, kiu pensas ke la Israelo estas la parto de la vizio de la Mesio, ĉar unue la judoj devas reveni al sia lando kaj nur poste povas veni la solvo. Do nek tiuj verŝajne estas la vero. Kaj ankaŭ la politiko ne povas esti apartigita de la sentoj de homoj,
sed kiel multaj diris ĉi tie, ni devas iel vidi la realecon, do kiam oni rigardas al Israelo, oni devas memori ke Israelo ne estas la tuta juda popolo, estas nur duono de la juda popolo loĝas en Israelo, kaj estas multaj fragmentoj en la judismo, ekzemple estas en Israelo tiaj extremismai ortodoxa judoi che ne reconas la Israelan staton, kai ec tiui che demonstras en Novjorko contra Israelo, kai por Palestino, kai diras che Israela stato devas esti detruita, pro kio, char gi ne estas la vera juda messio, gi ne estas suffice religia lau la judai legioi, kai tiel plu, kai tiel plu. Kai aliflanke estas ankaŭ judoj en eksterlando, judoj kiu ne subtenas la ŝtato de Israelo. Kvankam tio povas soni por vi strange, sed pluraj eĉ en Usono estas judoj kiu ne subtenas la almenaŭ la politikon de la israela registaro. Do nia mondo estas tre kompleksa kaj certe ni ne solvos ĉiujn problemojn. Sed mi invitas tiujn, kiuj plu interesiĝas pri tiuj aspektoj, veni morgaŭ al nia virtuala kunveno de la Israela Esperanto-Klubo. Pardonu, mi vere ne volis enigi politikon en la hodiaŭa vespero, ĉar la temo estas alia, ne politika. Mi volis nur mencii, ke kiel Esperanto ne solvis la problemon de la rasismo kaj militismo, ke la mondo parolu la saman lingvon kiu ili nuligos, ankaŭ Israelo aŭ la cionismo ne nuligis la antisemitismon, ĝi ankoraŭ floras. Prave, jes. Kaj tute ne zorgu pri enigi tiun temon, ĉar ja klare interligiĝas iom kun aferoj kiujn priparolis. Do mi volis danki kion Amri Vandel diris, ĉar vere estas la problemo de polarizigo de kompreno de la homo, ĉar la homo kiu parolas pri islamofobio, kiu estas granda problemo en ofte en do mi estas en Britio, de ekzemple en nord-eŭropaj ŝtatoj, tio estas problemo, kaj homoj tion ofte aŭtomate ligas ĝin kun antisemitismo, kaj tio fakte eĉ kaŭzis grandan problemon en laborista partio en Britio, ĉar fakte oni la homoj kiu batalis por la reprezentado de islamanoj, ili ankaŭ fakte mi mem vidis ke ili fakte estis antaŭ antisemitismo, ĉar ili miksis la komprenon de la kritiko de Israela ŝtato al juda, kaj tio kaŭzis vere grandan problemon, kaj tio estas tio ĝuste estas la vojo al malamo, kiam vi simple prenas ĉion kiel nigra kaj blanka kaj ne prenas diverseca aspekto. Do mi vere volas danki, kiun vi diris ambe, ĉar mi tute konsentas kun vi, kaj mi ankaŭ renkontis tiun judojn en Britio, fakte kiu ne subtenas Israelan ŝtaton, kiu ankaŭ estas interesa, kaj samtempe mi renkontis homojn, kiu tre subtenas Israelan ŝtaton, aŭ estas simple homoj kiu prifajfas tio, sed ĝi tute estas aparta ol juda identeco kaj tiel plu, kaj tio estas la problemo kiun faras, ke oni metas ĉiun persono sub unu skatolo, kaj tio estas ĝuste bona maniero krei malamon, same kiel kontraŭ homoj de ajna raso aŭ religio, se vi simple metas sub ĉio sub unu kategorio kaj alskribas iun econ al tiu persono. Perdona, se siam tro longa interveno. Mi pensas che ci taugas, kai la alia iancau ne estis tiom multe malpli longai, kai nun mi memoras che iam mi partoprenis en mia universitato en seminario de studgruppo pri judezzo, kai estis tre interesa i vidpuntoi, kai oni
eble laŭ la stereotipoj tute ne imagus ke do estas kvazaŭ oni havas limigitan bildon ekzemple pri kia estu sionismo kaj ke ne eblas ke ĝi samtempe apogu rajtojn de palestinanoj kaj tiel plu kaj do estas tre komplike ĉar se vi ne aŭskultas la homon paroli aŭ la movadon paroli pri siaj propraj vidpunktoj kaj vi simple projekcias la stereotipojn estas tre malfacile konstruigi pacon ĉar oni aŭ kritikos tion dirante ke ne do vi ne vere estas sionisto ĉar mi volas kritiki tiun vidpunkton kaj se mi kon agnoskas ke ankaŭ ĝi ne estas nigro blanka pro tio ke estas tiuj aliaj diversaj vidpunktoj ene do estos pli malfacile kaj ankaŭ oni eble povos veni de alia flanko kaj diri ne vi ne vere sekvas la do ĝustajn postulojn kiujn nia movado devas sekvi do mi pensas ke foje tio ligiĝas al do tio ke kaj interne kaj ekstere foje oni povas havi limigitan bildon kaj do se iu havas diversan opinion tio povas okazigi problemon por tiuj kiuj vivas en tiu perspektivo de nigro blanka. Amri, ĉu vi levis la manon, ĉar mi vidas tion? Ah, ĝi estis de antaŭe, pardonu, mi forgesis mallevi la manon. Estis tre interesaj diskutaj kontribuoj ĝis nun. Do se iu alia ŝatus ion aldoni aŭ demandi aŭ komenti, bonvolu, bonvolu. Shai? Saluton. Yes, saluton de nove. Vidu, la politica realezzo estas complexa. Kiel homoi, ni ciui estas homoi, gefiloi de la homaro. Ni vivas en socio. Sociai rilatoi foie, tre foie, ne estas facilai. Ni ciui volas inclusiva, giusta, inclusiva, democratia, socio, progressema, se eble ni esas conservativemai, eble ne, sed lau progressai valori di inclusive, di inclusivo, de basita de amo, de hom amo, ne de mal amo, giuste? Ciam estos chialoi kai pretextoi por la malgiustezo por la por discriminazio ciam estas estis ciam concurrenzo pri resurso por la mono por la lando por ion ein kai la homoi havas tre mal simplan sperton compreni unula alian la cun labori cun vivi foi esas multe da extremistoi esas multe da extremistoi ancau ceni ce la judoi en Israelo entre israelanoi en Europo inter la blanculoi inter la nigruloi inter ciui esas multe da extremismo kai sagai homoi conas kiel profiti del extremismo kiel la exa la nun exa presidente Trump do ci vi volas profiti kai profitas multe kai bone de la extremismo de kai de la malcompreno kai la historia estas tre tre malfacila
tre tre bedaurinda internazio interpopolo internei baroi kai ni volas pli bonan estontecon, ĉu ne? Por ni, por niaj gefiloj, por la sekvajn de generaciojn. Kaj kiel mi diris, estas ĉiam bonaj kialoj kaj pretekstoj fari malĝustecon por formiliti. Ĉiam oni ĉiam povas konvinki la homamason, ke ni bezonas militon, ke ni bezonas lukti. Estas nia raito, estas de ni, la lando, la mono, ciam, ciu. Kai se ni ne havas bonan edukadon, ankaŭ Esperanto estas formo, la Esperanta kulturo, la lingvo estas formo, granda formo de edukado. Do se ni estas mal edukitaj, se ni estas edukitaj de ekstremismo, do ni faras ekstremaj agoj kontraŭ la aliaj, la aliuloj, kaj ĉiam estas aliuloj, la judoj, la aliaj nacioj, ĉiuj. Do bedaŭrinda afero, kaj ni devas la respondo eble edukado, edukado kaj edukado. Kaj ni povas esperi kaj devas multe multe labori kiel la esperantistoj, kiel la esperantistaro, multe labori por daŭrigi, antaŭenigi la bonan socion, laŭ niaj kredoj, laŭ niaj valoroj, la ĝusteco, oni povas diri la amo, se ni diras la progresemaj valoroj. Do tiel mi volas diri. Coran dankon, Chai, vi tutte pravas, ancor mi pensas tia maniere, kai ancor coran dankon al vi, Michael, estes tre bona prelego pri tio, estas, yes, ege bona, ke vi memorigis nin pri tio, pri tiu tempo, pri tiui agoi, kiui iam okazis, kai, do, fakte, in Germania ancor kelkai homoi pensas, do tiui agoi, tiui estas jam okazas antaŭ multe jaroj, do mi ne plu estas mia kulpo, do kaj ni ne ĉiam devas pensi pri tio, do kelkaj homoj ankaŭ diras tion, sed mi mem pensas, ke estas ege grave ĉiam memorigi la homojn pri tiuj aferoj, ĉar alikaze se oni ne plu pensas pri tiaj agoj en la dua mondmilito dum la nazia reĝimo KTP, eble homoj denove faros tion KTP. Mi mem dufoje vizitis Auschwitz kaj tio antaŭ multaj jaroj jam, kaj tio tiom impresis min, mi estas ŝokita, kaj mi legis librojn pri tio, mi tie aĉetis kelkajn librojn, legis ilin, kaj mi ĉiam pensis, do eble ĉiu eble germana lernanto devus viziti tion KTP. Mi ankaŭ antaŭe vizitis koncentrejon ankaŭ en Germanio, sed tio ne tiom ŝokis min, ĉar tie mi vidis nur ebenaĵojn kun herbejoj aŭ gazono KTP. Oni ne plu vidis tiujn barakojn KTP. Sed en Auschwitz mi povis ankoraŭ vidi tion, kiel ĝi estis en tiu tempo, kaj tiujn grandegajn barakojn kaj kiamaniere la homoj vivis tie KTP. Kaj do se oni forgesas pri tio, denove povas okazi tio, kaj do pro tio tre gravas, ke ĉiuj memorigu la homojn pri tio. Kaj tamen ankaŭ mi iomete timas, ke eble denove venos dekstruloj kaj kaptos la povon, la potencon, kaj povos ŝanĝi la ŝtaton tiamaniere, ke ne plu estos demokratio KTP. Mi ankaŭ timas, ke eble en kelkaj
ancora in Europa e l'anno, che il Hungario o Polando, estas tia e tendenze, che mi nur povas esperi che ili revenos alla vera democratia. Yes, dort ist es ege grave che oni ne forgesas tion. Kai ankaŭ estas interesse la persona historio de la familio Zamenhof kai do mi tre ĝuis la prelego. Koran dankon. Ne dankinde kai dankon pro la karaj vortoj kai mi ankaŭ tre ĝojas ke ĝis nun estiĝis el tio tiom fruktodona diskuto. Pri tio kion vi ĵus diris pri o comence de via contribuo pri kiel kelkaj germanoj sentas hodiaŭ che estis tiom longe for che okazis la Shoah, la holocausto, che mi ne culpas, mi pensas che estas ĉiam grave memori la distingon inter culpo kaj respondeco, ĉu ne? Ĉar kompreneble bone ni en la senso de homoj kiuj naskiĝis en Germanio post la quindeca iaro, compreneble, fardeca ne povas culpi pri io, pri tio, sed estas grave havi tiun conscion pri la respondezo, che se vi vivas en tiu lando, kie viai geavoi supposeble au tre versaine kun iel kun laboris en tiu necredebla milito kai genocido kai massacrado, almeno havu tiun conscion che respondezzo pri tio che io tia ne povas te nove occasi che vidu anche o tio in comenzo in chiam io tia povas il montrigi che zorgi che io tia ne povu evoluigi che compreneble la tempo anche o mi vides in te pestas compreneble ne ni ne havos la fascismon kiel antau octe giaroi post quelcae monatoi o io sed estas kelkaj tendencoj kiuj estas ĉiukaze zorgigaj rilate al la direkto en kiuj la socio evoluiĝas kaj oni devas ĉiam atenti pri tio respondece ne kun kulpo aŭ io. Kompreneble vi tute pravas pri tio do kaj oni ĉiam havu gardan okulon kio okazos eble do. Yeah, mi volas ion commenti giuste pri tio, pri la sento de germanoi kai israelanoi pri tiui iamai terurai okazajoi. Do, du multa iaroi israelanoi distanzigis de Germanio, kai gis nun estas israelanoi kiui ne povas superi tion, ec se ili esas dua, kai tria, kai ec quara generazio. Estas ancao aliai israelanoi, quiu diras, kiel ancao germanoi, estas, oni ne povas maculi tutan nazion pro la crimoi de iu extremista gruppo en gi, sed la plimulto mi pensas, kiel oni diris citie, Heinz ancao diris tion, certe ne ciui germanoi cun laboris, ec malgranda parto de la germanoi esis effective tiui ciui nazioi, sed granda parto de germanoi culpas pro tio che li diris nenion, cae lasis tion ocasi. Cae giuste pro tio, mi pensas, Germanio nun tempe de la post mond milita iaroi ciam la gvidantoi de Germanioi de Germanio tre forte conscias pri tio, pro tio anca vestigis Germanio gis nun havas la, estas la stato in Europa qui havas la plei fortai rilatoi con Israelo. Cai en Esperanto movado tio estas mal pli sentata, do kiel estas conata scherzo inter ne judoi, kiu diras quelcae el miai plei bonai amicoi estas judoi. Do, mi povas diri la samon, quelcae el miai plei bonai amicoi estas germanoi, germanae esperantistoi, cae mi sentas min ege bone en Germanio, cae tute ne spertas tion genon, cion iu israelanoi sentas,
pensante che antau sesdec iaroi tie extremigis siae familioi, quancam mia familio giuste netra vivis tion, cae de mia flanco, de la flanco della patrino, cae de la flanco della patro, ambau restis nenio, sed la tempo e changigas, cae oni devas accepti la nova in tempo, cae sam tempe estas tre grave memori chi occasis, cae ne oni ne attendas che oni dire si tie che la nazia regimo de nove floros post quelcae monatoi, sed estas aliai formoi, eble pli subtilai, cae povas aperi aferoi ciu eble ne giuste tiel, sed causos multan damagion, cae tioni vidis giuste en la lastai quar iaroi en Usono, ciam levigis la extrema regno, lo ne Trump mem, sed liai dogmoi curagigis ancao extrem dextrai ec novnaziai demonstrazioi cae pafadoi cae tiel plu. Do oni ciam devas memori che tio povas reveni, cer tio ne ligigas nur cun judoi cae ec ne nur esas cefe minoritatoi cae aliuloi, cio oni diras, cae giuste ni che l'esperantisto è stress in tema e altri i homai raitoi cae ni estas eble uno e la gardisto e della sozio contra tio cae ne estas hazardo che io scribis en la Babileo au ec diris che miai la plei multa esperantisto in cion li conas estas maldextruloi. Do en Israelo tio eble ne estas precise tiel, sed prescao ciu esperantisto ciu mi conas estas tre concernatai pri homai raitoi cae ancao tiel maldextrai tendenzae. Mancon. Tri el miai nepoi estas duon judoi cae duon germanoi, cae ili neniam comprenos kial unu duono del ilia familio volis extermi la duan duonon. Pardonu, mi citis nur la nepinon de Himmler, kiu edzinigis en Israelo. To dankon pro la varie tre interesa e contribui al tiu discutrondo. Ĉu estas pli pliaj amendoj flanke de io? Do, al mi almenaŭ ŝajnas ke por la momento ne. Do mi ciucase dankas pro via attento, cae che vi restis citi anco por la discutrondo poste, cio estis, almeno por mi, es più interesa la prelego mem, cioè tion mi ja devis mem prepari. Yes, mi gioios contacti de nove con quelcae el vi en iu contexto, iam en esperantujo, eble virtuala, eble reala, iam de nove, cae, yes, dankon al vi ciui. Do, mi forlasos la ciambro nun, sed mi pensas che la prisorganto ancora havas cin malferma, case che io ancora volas di paroli ion, sed mi adiavas vin ciuin, estis vere interesa vespero por mi, ancau, interesa discuto, au, cae, yes. Gis. Coran dancon, cae, gis, revido. Fartu bone, gis.